APHLC atum le itum aphan nangkipu alam ta ahok saisi mati penang ke. Keklem ili klemkledet apot lo mati. Ili klemdet te bang ta nangpu-odet ke. Duarbagori ke lahelo main lo. Avarsai lo itum kereng iji itum achethe ari pule pudet ta chok. Si CPDMDK pulote, pilo, Chokihola. Chokihola, Panjan, Deithor, Dolamara, Malasi, Kohora. Salam si pule he. Lasi sot ali abang ajir dingpiklo lake itum monit leader pulo mati lake abemar vanpiklo. Lasi laso pameji aphan pulote non BJP asorkar ahut local MAC pen chenglok. Ha angsong do MP up to MP, CEM, MP, EM atum anta me laso alam abang ke matha pangchingponlo pulote Duarbagori arat aphan jongsi alangtum chinghon pulo tangte he. Laso tovar abang patangdetpo. Jane prani lo lagi po. Lalo pulote monit atum aphan isi itum ta kachethan ijin ja ajakong dopo. Non APHLC atum le itum aphan nangkipu alam ta ahok saisi mati penang ke. Keklem ili klemkledet apot lo mati. Ili klemdet te bang ta nangpu-odet ke. Lo, la Duarbagori klemdet abang ke isi abang ke UCC, Uniform Civil Code pulo, lapen CAA ta lo, lapen penang adim lo abang ke, la opposition ke la ponjoi kilo mati. Je Christian atum aphan ke lason, amuk atum aphan ke lason, father atum aphan, nun atum aphan lason. Sulong ili counter pidunji ta la, ini mobile ke theklok mati, media along theklok mati, pulo counter pidunpo.